Namo Triratnaya. Panca mahaparisagge lokattha cariyang etattha cariyang buddhattha cariyanti. To jaok, ecche sumuhutte do sinong hogonyere ta bappu Mohonto Chakma 1 bojor age bidi jeye, prothom mittu barshiki onusthanot ubosthit bhikkhu songho ebong sodhormo pran dayok dayika brindo. To toma sidu dhormo alochonat ongshogrohon guribar agedi muktir poth podorshok Debomanobor pujjo porom Tothagoto Sommok Sombuddhore mui at jur gurine bondona nibedon gorongor. Se pore ecche onusthanot ubosthit pujoniyo bhikkhu songho, bhikkhu songhor moddhe songho sebar songho nanu ecche onusthanot prodhan, Sapsori Santidham Buddho Biharor sujoggo bihar odhyokko porom sroddheyo Joy Bongso Sthobir Mohodoy Bhante soho promukho bhikkhu songhore jothajoggo sroddha bondona ragangor. Ebong porolokoto gyati soho tumi jara ecche iyot egottor ogi, toma bekkunor mono aja puron ok, ontime porom suk nirbanore lagotto para, idikken mongol kamona gurinei mor bekti jibonor jormo jormantoror sonchito punyo rasi huji mono chitto loi dan gorongor. Dhormo desona ongso guribar agedi paledi ekkan hoda hoyong. Siyan hotte hi, panca mahaparisagge lokattha cariyang etattha cariyang buddhattha cariyanti. Onege no bujo, nahi? Te iyot hotte Buddho lokattha cariyang etattha cariyang. Mane lokogon, giyatigon. Ecche porom giyati, toma bappoi. Ta udije prothom mittu barshiki, ecche tumi onusthanot ekkan ongshogrohon goccho. Tole giyati chorcha, giyatire upokar gorana. Ami sudi sei Buddho dorshonot, Buddho somoykalin hoda no hoyo. Hoda hole dik thabo de. Buddho somoykalin Raja Prosenjit name ekko raja elo. Nangan hi nang? Raja Prosenjit, monot rago. Hono somoy jodi tulo palla ole hoi pariba do, chorcha guri pariba. Raja Prosenjite Buddhor proti je shraddha ponno elo, hintu te mone mone ekkan babede hi, Buddhor bhikkhu songho porisod agon, Buddhore bondona goronne. He? Te hotte moro do montri porisod age. Raja ole senapoti montri no thanne? Hoide moro do montri porisod agon. Moreyo do somman goronne. Nomoskar goronne, obhibadon goronne. Buddhoreyo goronne. Buddho lo boyossan, mo boyossan hadi bej duron noi. Hotte ai. Tobe Buddhor guno kirton sunye manjettun. Buddho ottonto hi hoide doyalu, jibogonor suk baledi kamona gore ebong muktir poth prodorshok, mui ekku age hoyong. Te ei guno kirtonani suninei ado ki tai oi nahi? Mono bidire proshno jager tar. Ebar sinte jokken udoy olo, porisese ta sidu jelo, Buddho sidu dega guribatte. Saide bhikkhu songho ebong dayok dayikagone Buddhor proti ekebare shraddha somponno, ha, betikrom. Te Buddho hotte, "He rajon, hoide tui hoide seran jinis obohela no guri." Seran jinis hi? Ek nombor hotte agun. Agunan tar jodi upokoron paide oi, goda pittimiyan dhongso guri di pare. Ekku sigon ar agudo. Oi na no? Oi do. Hoide agunan obohela no guri, rajon hotte Buddho. Di nombor, hoide rajputro hoide obohela no guri tui hotte. Dumi dumi agocchi, rajputro jokke singhasonot bujibo tor obosta age hotte. Tole hodaganor mahatto onek age. Ami ekkana ole iye dumi dumi no thei na, ekka dangor ong. No hoi na? Te ekka hoi, te judi mui montritto, iye raja singhasonot bojede oi, tole tor obosta kai lage. Tole tui obohela no guri. Tin nombor, atte olode rajon, hoide sappo obohela no guri, sap bondhu obatte neji. Bibhinno gobesona dicche. Sappore bele ekke dole duta bande, ek loge gum ojan. Iyeni bises guri bidesigun bej, hugur loi odan tara abar. Te doctor hoidon, ek somoy sappo ar dud no hai ar, hana haddo tiyag gocche. Geresso no bujette tiyag goranar karonan hi? Doctor-o idu nejenei, veterinary doctor-o sidu nejenei. Hoide doctor-sse tore ghum jade solat sappo mabe ni? Hoide more mabe do gore. E hoide sappo tore hebatte hoide jaga hali gorette. Gobesona dicche de ai. Sabo hotte obohela no guri. Sabo hintu bondhu noi. Ditiyot olode tar bisodor ekkan iya bisokriya age. Sabe hudile manuj moron. Ami siyeni sakkus proman ijebe ami degi. Hitte hotte rajon, hoide sappoyo obohela no guri. Sen nomborot hotte bhikkhu sramonore obohela no guri. Bhikkhu sramon olode Buddho sason kandari ebong tara margo phole unnito obak, dukko mukti pebak, tole bhoyaboho obo, kormo phollo bari dangor obo. Ei sebabe hoi. Hare hotte Raja Prosenjit rajare. Rajar mono bidire sekkene songbad utponno oye. Songbad utponno onar por more hoide salam gorana dore bore. Buddhore salam gorana sroddha chitto loi. Tole bebodan no age. Rajare hi loi goronne? Dore bore. Judi tare somman no janei, obosta age. Jemon ebar ekkan juro suri ghotona no gudiluk, salam mo no pere irikke gurilak tarare. O, ghotona no gudiluk ne? To dore bore sini otte. Te amare tumi salam gorotte hi loi? Bhokti sroddha loi. Ami ekkena uccho asonot, ami ekka tole asonot. Gorobota gurinei. O. Jare ason dibar bekti, ami tare tumi ason do. Iyan mane eibabe raja mono bidire chinta utponno olode hi, more hoide salam goronne, hoide dore bore. Sroddha gurinei noi. Raja hi hoide montri, omattogon, ja agon ai, omatto mane ui je, hi hoide, siyanore hi hobo? Kormosari ai, tar kormosari do agon, se loge ui jini durinna, tar rajyobasi uni, omattogun ai. Te tare somman goron olode dore bore. Judi rajodondo dede oi, sokke somossa agede. Ei siyan te buji pajje de. Ebar bujonar por mone mone sinte oyede olode, bah, hoide eto gyani, eto punno purush, Buddho bhokto oi gelo goi. Mone mone te siddhanto gorette ebar tara bongsottun hoide mui mok lom. Hattu? Hoide Buddho dagi bongsottun mui mok lom. Honna hotte? Rajai hotte. Te ekkuno Sakko bongso unor tarar ekkan iye age, ohongbod age. Tara tara bidire loli goron de abar. De, tara tara bidire loli goron. Tobe ekkan hissu mone no goccho, mui do prai somoy degonge. Tumi do oro hitte o. Hi, toma toma bidire loli oi aro siyonge de. Ikkunu oi na noi se hoi di no parim. Abar hissu mone no goccho. Jaok, siyan noi to ekkan bhinno prosongo. Te ami judiyo ba Sakko bongso hon, iyanor bibhinno motantor bad age. Onekei mokkuniyo holan, siyan obossoi iyan noi, siyan accurate mui jinissan hoi di no parim. Jaok, jaok na keno, ekku Buddho dorsone hotte hi, Sakko bongso oni ekkana ohongkari, tara tara bidire than, mannye udu jebar no don tara. Hintu Prosenjit rajattun sinta udo oyede, hoide mui Buddho bongsottun ekku mok lom de. Ei sinta anore bastobayon guri hoittei olo. Hobor pebelak. Tara hi gocchon? Dasitte bodon tara. Tara ekko dasi. Jibe seba de. Dasi, gabur mili. Oi je ami hamo gabur no rai na. Dasi hoi de ai. Ebar sigunore jekke, dasi jekke bo dilak, tattun ekko putro dhon lab olo. po uggo pelak. Nang buji dila Birurok. Raja boi de. Te sibe sigonottun dangor oye. Ebar ta mare hotte, "Ma," hoide, "mamu gorot de ekka bari jebar mone hotte. Sakko bongso noi. Aro raja hor bade mui sakko bongso mile loyong." Hoide mottun de, hoide mamu gorot jebar mone hotte. Sigonot thakke do bana bule bala rageye. Ekko dangor oye. He, rajotto ason paibo. Te ta ma do hotte, "Asole ami to sakko bongso noi, mokko dasi mili." Te ekko porichoyan do gopon rage no pari ma. Te hobor pade. Hoide mo pubo do dangor oye, mulle ghor pejor gorer. Hudu, mulle ghor hudu, hi gurim? Te hoide tara bujibatte sujog no do. Te ele mala ja dibar somman adi ja guribar age, sini guribade ai. Sik gurinei ekkan hobor padi, message padiye de ai. Ta porisese te ja docche, raja bodoi ja docche montri samonto soho loi loi. Jade jade bekkunottun sigon ijebe bekkunore nomoskar, ja sroddha somman guribar age gora docche. Ebabe hotte mottun hi sale ekkuyo sigon nei, bekkun dangor. Hintu asole agon. Sigunore ui je iye dibebakke, se harone ohong bod agede, sigun ekkan jagat jeyon doi. He, tobe siyen tara bujibatte no don. Bhule krome te hi gollo, hele ecche de ta suriyen. Rajputro do suriyan hele ecche. Ta montirire hoide, "Jade, jade, mo suriyan te hele ecchonge. Ka ani deo ja." Ei ani di jeye. Ani di jene degattudi te je chair-anot bocche, siyan noi bele, hi hoide, duttoi bele dodonne chair-an. Dasiun iye oni, oi sakko bongso oni. Siyot hobulo gotton de. Hobulo gotton de, ei dasi hubo ene ek, hi hoide, bejal file oi. Ei se nana ekkan hoda hodon. Sunye montri. Montriye suninei, ei siyan Birurokore hologidi. Raja, bele edikken, tore edikke guri thacchillo hoda hodon, omuk dagi. Oi nei, sale mui asole dasi boi. Ei sittun dhurinei songkolpo gocche de. Mui jokke rajotto udim, ei sakko bongsonore mui nidan guri habi pelim. He, songkolpo gocche de. Thik tar jedikke songkolpo, siyano bastobayon. Bastobayon onar por, ei bastobayon guribatte jenei ebar siddhanto udoy olo, poripokko somoye bekkani thik thak guri gurai ebar sakko bongsonore haba jebon. Buddho hobor peye sakko bongso, ta bongso haba heba. Ei durinya hissu nei jagat diyan obosta egi udi. Ebabe haron jekke jar Buddhore deginei raja ar jei no pare ar. Ekbar jeye noi, Buddho diyanor obosta thai oi. Ah, hudu jon, rajon, jik guri bejor gora guri erom dini noi jebon. Hintu Buddho do hobor pai, ta bongsonore haba jatte. Ditiyobar jeye, ditiyobar jeneyo, ah, raja sinde goratte, Buddho do, ede ta bongsonore, ui je hulung tomare, lokatta chariyang etatta sereng giyetigonor sor sor hoda hongotte. Ejenotte mui ei upekkanan tani ani miyong. Ebabe ditiyobar jeye, to raja hotte Buddho do, ta bongsogun te, iye di baje batte i goratte. Titiyobar jeye aro, Buddhogon ekbar, dibar, tinbar no san. Jenani Buddho rini selode, ei sakko bongsonor ekko birat ekko hormo phol age tara. Ek somoy mattun mari bakke tara iye dicchune. Balodur kahini age, mui siyan hobatte no sar. Ittun ekkan sikka pede hi Buddho dorsone sikar gore, Buddho dorsone hoi je giyatigonor saya susitol. Buddho hone hoi, Buddho pach babotte saya hoda hoye. Ek, bikkor saya. Bileni dokken hono ekko klanto manuj, bol pujje manuj, onek durottun ejelloi bol pujje. Judi ekkena gajor tole sere pai de, boni jai sari de, bojan suk no hoi ji. Tumi onek somoy judi ham gotte gotte oba no, saya no do ni, gajo saya no do ni, gaj bajo saya to do, thanda ho. Ei senotte hoide gajo saya suk hoyede Buddho. Ei porendi hoyede Rajar saya. Raja judi gom oi, proja ani gome than. Dei, proja ani dole dale suge santi obostan guri paron. Tin nomborot hoyede olode ma babor saya. Pithibit sreshto saya sthan hudu hole male ma boi bap boi. Manye jaga no dile ma baba jaga de. O, oi na no? Ecche toma goran, toma jaga sompotti hon edai, ini honna juri di jiyede? Toma bappo, toma ma boi. He? Ma baba judi jormo no didak, pittimiyan dela onni. Pittimiyan ade no dela on. Ei sinettei ma babor gun otuloniyo, oporisim, obornoniyo. Ma ba no jaidi. He? Ma ba no jaidi. Ei je jara ma babore obogga, obohela, tuccho tacchillo, opoman, osroddha, ogurob guribak, tara jibon dhonno no oi. Molleyo tara norogot jan, jibonot sabolombi oi no paron. Ei ma bap bari dangor jinis. Pittimit bohu dhormo age. Ei bek dhormoni hintu ma babore uccho asonot, mane uccho asonot, uccho sthanot ragiyode. Ma babore de, prottek dhormot sini age. Te ma babore bana ohoda holeyo bojan dukko oi di. Bojan dukko oi. Ei senottei ma babore jara bujon, tumi oda posaba oyogi. Posaba piyogi. Mok loiyo songsar goror. Posaba no obo na? Toma ma, toma posaba oni, ekka ma ba dagibo. Sekka toma poranani thik gore, tumi hobor peba de. Toile tumi jekka hobor peba, toma ma one sedokken onubhuti icche na noi je, nicche icche. Se ama satturit ekko agede, Allah bara hotte sunilungi. Hit, te do mane ham gore. Ekko guri mile jibegi. Belle ole baba o hoi biscuit obe etto pai di. Hoide ba, bhante hoide se sobdobo je mudur hoide. Hittey ulle gele ham guri ora biscuit obe etto je mone hoide hoide. Se makko mudur. He, te tomma thoabe, sini no goro, nicche gucchon. Ei sinte upolobdhi judi gorode oi, ma babore mono dukko dido nei. Ebar hotte Buddhor saya. Ei Buddhor saya jara pebak, he, Buddho sidu jene jei, jara jemon Angulimala, doccho Angulimal, no sodin aro bohu manuj kappi. Hintu Buddhor saya tole enei dukko mukti pot peye. Ja, jormo dukko, jora dukko, jormo lole abar dukko pa pore, jormo ole buro obore, mora obore, nana dokken taronai tarito obore, tarona ane manjore suge gum jebatte no de, suge hebatte no de, suge boi thebatte no de, iyeni ar no pai ar. Ei bekkani sinno onei oi, Buddho senotte nitto jinis tugiyede, nitto jinis kuba niribana. He, senotte sroddhaban, sroddhaboti upasok, upasika lok, tumi je haman goror, ei haman ottonto Buddhogonor prosongsit mohot ebong punyo ham. Te iyen songhogone prosongsa goron, te muiyo songho torobottun muiyo prosongsa gorongor. Te tobe oneke abar iyeyo goron si, mane ma bonore 1 bojor, 2 bojor, hoi bojor de, 3 bojor, ek polla ami indi thangot jelonge, iya, jouto hamaran no bande o, jouto hamaran no thangot jelonge, likkonne 60 bojori, mane ses mittu barsiki likkonne. Ses, ses, 7 bojor na, ekka sej de, no dibakke tara. 60 bojori. Te ama sidu ekkanore hoi, prothom bojori, ditiyo bojori, bole 60 bojori ni ara. Te mor hoda ecche de. Te ma bo bappo ebojo tomare bana 3 bojor paleyon de. Buddho judi giyadigonor age ta judi saiyodi oi, e baje batte. E tomar ogor ogor jormantor giyeti no ago. Tumi bojo bana ek jormo loyo de. Jabot nirban no obo ta 70 song jormo lo puribo. To ikkuri jormo lode hoto hajar hajar ma bap lab piyo. Hoto hajar hajar giyeti agon. Ar hono purisima age? Ei senottei tumi se sobdobo ar uchcharon no guriba. Mui tomare just ekkan sikka dongotte ar. Prothom bojori, ditiyo bojori, 60 bojori ei hoda no hoba. Bor huani uju sidikken nei abar. Tara bojor bojor don na, jedok bojor baji than. Tumi jedok bojor onusthan guri diba, he, jedok bojor onusthan guri diba, sedok bojor porjonto toma bappo toma bidire baji thebo. Tumi jekkar onusthan guri no diba, ar edikke ar bojore ekkan onusthan do. Toma bappo pele pelo, no pele ei punyo sompottani har? Iyani har, bekkani tomar. Bole lappan no olo ne. Manuchun aro songgodito oi pare, ekkan jagat milon, hi hoide, mela oi. Ecche bohut manuj icchon noma idu. Ejana lokko uddiccho an hi? Umugore bele ekkana punyo dan di diba, attiyo sojon, para protibesi boli ode. Ei egottor ola, dega digi ola, goma onani, moto binimoy olo, henjan agon, kusola kusol, hi bab binimoy olode ai, homa idu de. Te hintu manye no bujon hitte mui sange, tara hi goron, 1 bojor, 2 bojor, 3 bojor ole 7 bojor. Te senotte mottun proshno guri ar mone hoide. Te toma bappo hi bana 3 bojor paliye de nahi tomare? He? Aiye 7 bojori ho. Te dorkar nei siyen hona, ebong bojore ekkan guri onusthan, ar siyan je mui mone gorongge iccha shokti thele, birjo thele, dirido monobol thele, babatte, baba bujuriyan ejer, mui samneni edok tarik hojji, mui ei bojorotte tenga joman sale. Aiye guri dino attu. Baba amare paleye, mui ekkan hoda age bo, madat tole bele gune hebak, iyat tole pigire hebak, no honne? Rubelli edo gano iye, gano bair gocche. O, te iyeni monot gurile ami itte no paribong sale. Paribong keno ne? Ejenatte mui honge, tumi siyan no hoyo, siyan honan ekkebare acceptable noi. Siyan bodogommo noi de ai, dol nei oi hoda. Ekkebare bele hi, prothom bujuri, ditiyo bujuri, 7 bujuri ole sai, ar majara no thai ar. He? Toma bappoi uddije jekke tumi guri diba, toma porojolmo sigiba. O, ajure do bhat hai dikkiri guri don. No hobak nei? O, bhat hai bele ikkiri nanure guri don. Ta toma ippe bana noi ba? Ikkuri guri dibore, toma bosoba ne hobakke. O, edikken. Tumi hono hono jagat no goro. Iyeni judi giyeti dhormo judi no goro, giyeti chorcha judi no goro, Borgoni sil degonge mui tara idu sanga jele, giyati bujon legong. O, iyeni banner ani. Jemon ami Rotton Dakkucche idu pangot jede, huttun huttun ejon tara Borgo dejottun. Tumi so, giyeti emon ekkan jinis, ejenotte tomare ei upekkanan oyon. Buddho ta giyeti ta nije sile. Buddho ne ta judi se pare de o, ar tumi ami do hissu no. Ami ene no paribo. Hintu sothik mullobodtan no thanar harone ami ettun onek durotto suri jei jei. Ebong unnotio guri no parone siyonge. Te arekka hoda, se pagedi de, mui somoy den degong nahi. Thik 10ta 30 ekko side gore. Mo uguredi aro bhante agon. Tobe 11ta 15 porjonto je suli paribo. Te iyan ekka hongotte, ui ama Deppojuri Monorom Buddho Viharor sujokko sobhapoti saheb ekkana ei helettor hoda holoi, mojabo hoda holoi de. Mui idu, ami idu icche durine prai somoy degonge hidikken, ekkan degonge olode ama onusthan sej ode no ode, iyot bele ja puribo. O baba, siyan mukko bisoy mone goronde. Ei, ekka onusthan sej no ocche gurinei soba salot jande. He? Te siyan Buddho dorshone sigar no jai. Buddho dorshone sikkuri no hoi. Manuchor tar ayu hoye moron, punyo hoye moron, ayu o punyo uboy hoye moron oi. Ebong upogatok se babotte nuri moron oi. Ebong moronor somoyot tar guti eje. Jara gom ham guribak, tara hi degon? Jigun sorgot jebar punyo phol age, tara bana hulle hanani jabe eje sekke siye dagileyo no sunonne. Hanani jabe eje, atteng obo joi. He? Ebabe tara degonne punyoban, jara dharmik manuj tara hi degon? Sorgor mane gari degon, phulo bagan degon, sorgot jebatte. Ar jara okusol kormo, harap ham, haj, gom bojong ham goron, gom ham no goron, bojong sinte, bojong ham guri guri jibonan hadan, ei se manuchun degonne mane agun, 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 agun. Tale sibe olode norogot jebatte. He? Ar jibe manuj degon, attiyo sojon degon, tale ei manuj obo sibe. Ar jibe guru sagol dege, nana dokken dege, tar kormo bojale julatte, ui tirjok hule jebatte, guru sagolo huli. Iyen olo tar jibonor kormor ugure tar gutibo depended oide. Ei se somoyot judi hono ekko bhikkhu sromon aniyo nai, Buddho soron, Dhormo soron, Buddhang saranang gacchami, Dhammang saranang gacchami, Sanghang saranang gacchami, eibabe te judi Buddhor se iyeni judi jubi parede oi, soron guri parede oi, sekke te judi poncho anantarik kormo judi no gore, oi je hugor ma babor iye, iyeni judi no gore, sekke tar oi to Sari obai tar bondo, mane bondo no obo obossoi. Sakka sorgobasi obo. Esenotte morong morong ole male bhante sromon aoj goronne de. Hintu ui je soba salot jana je mukko bisoy noi. Ebong moronar por judi pret judi oi de, porodotto buji namot ikko pret age. Mane sidu hono bebsa banijjo nei, Trigotto sutro onusare. Sidu hono bebsa banijjo nei, hono saj baj nei, heno ban tara. He, ei sine giyetigone dile te hei ban, giyetigone no dile hei no ban tara. Ei sinette satta kiriyar mul onusthanot ei karja diyeni sompadon guri di porede. E tumi hokke onusthan ses ode na ode, hokkore sindi mukke dur maro. Ajol olode, te siyunot hi age ekka hode sa. Siyot sil age go, na dan age, na dhormo age. Se soba salanot. Soba salane iyen nakko iyot. Nijettan tumole se, ei iyot soba salan bej duron noi. Te tumi mekka hijicche badon. Te ei somosto iyeni mui siyonge age hoite oi Hindune sraddho don, tara goron, ei sittun durinei suli ejer. Siyeni ekkan mittha dristi, bhul dharona. Te mui iyen hom, tumi poroborti ar siyan no goccho para. Iyen no gorle bodoi halan sino dhormo yo nei, dorsono nei, hono jukti no mili. Borong sini obantor. Mui mone gorong de ar. Borong sini ekkena porihar gorana somajottun dorkar, jemon sobhapoti sabe hotte. Idaning bele je ekka suru oye hotte. Tara hunni min nei de. Ama idu udo ebo age je ekkan jagat dikkon parapang. To jak, mui bohut na madilung. Te icche toma onusthan goranar sofolota kamona gorong. Toma bappo soho tumi bekkune nirban suge, nirban done duni oi paro para. Erikken mongol kamona ebong ashirbad ragenei, pujoniyo bhikkhu songhore bondona gurinei mor diyan ekkan badi guri dhormo hoda iddorottune hoi thum guri dilung.